onda možeš i ti da čuješ to, zar ne? Jer melodija je svud. U ritmu moga srca tvoj glas i tvoji koraci me prate uzastopno i idu ga tom zvezdanom putu. Zalutaće ponekad, ali tada pratit će tu pesmu koju pevamo mi srcem svim iskreno. Jutro je svanulo, odmori se, saslušaj srce svoje i kreni tamo gde kaže ti pronaći ćeš me. 7 boja i 7 mora stvorit će dugu, neustrašivu, kroz vetar kiše sve pretrpeće i put pokazat će kad malo bolje